COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah kan kut thiang te kan i ṭawl lai? Kan i ṭawl tikah a tlawm bik second 20 i ṭawl ding si lai. Cun kan kut a cunglei tiin kan kutdong in kan siapi kan kut karlak cun ka tiang hi ṭawl si lai. Tiin tiin thiang tein i tleuh ṭhan ding. Kan i tleuh dih in khan kan i ṭawl dih in khan towel a thiangmi silole tissue thiangmi in i hnawh ṭhan ding. Dawtmi nulepa u le nau hna, Hakha Net nih nan kut kan i tlaih hna. Tuten Hakha Net nih thawng kan rak chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. Chin ramkulh Hluttaw Speaker Pu Zo Bawi thonghnih kum 20 kum thimnak ah aa zuam ṭhan lai lo. Chin ramkulh chungah khua he aa tlak lo tiangin sianginn a tam tiah Pu Pau Lun Min Thang nih a chim. Kumkhat leng internet phihpiak a tongmi Palawa le Rakhine ram cheukhat line an honpiak ṭhan cang. NLD nih cozah a tlaih hnuah Chin ramkulh cozah nih kum fatin budget a tam deuh cu lamsul lei ah an hman. AA hriamtlai phu nih Chin mino minung pali an tlaih hna, nihin tiang an thawngpang theih a si rih lo. Kahdohnak ruangah Rakhine le Chin ramkulh chung khuami hliam a tuarmi le a thimi India ram ah zu ṭhalo an din ruangah zarkhat chungah minung 86 an thi. America, Korea le Tuluk ram ah harnak a tongmi Myanmar rammi minung 136 an lak hna. Chin ramkulh Hluttaw Speaker Pu Zo Bawi thonghnih kum 20 kum thimnak ah aa zuam ṭhan lai lo. Chin ramkulh National League for Democracy Party Chairman le Chin ramkulh Hluttaw Speaker Pu Zo Bawi cu a ra lai dingmi November thla ni riat ah tuah dingmi party tling democracy thimnak ah aa zuam ṭhan lai lo tiah thawng kan theih. Pu Zo Bawi hi a hramthawk ahcun Hakha peng ramkulh Hluttaw mihmun number one ah i zuam ding in timhlamhnak a rak si. Party CEC lei nih Pitu Hluttaw mihmun ah i zuam ṭhan ding in an ti nain kan party nih hlawhtlinnak lei teinak hmu seh ti ka duh caah kaa zuam ṭhan lai lo tiah a chim. Kei hi ramkulh ah i zuam ding in ka sok. Party CEC lei nih thlennawnnak tete zong an tuah. Atu bantuk in zuam kaa timh lomi hi zeidang ruangah si loin kan party nih teinak hmu seh, hlawhtlinnak hmu seh ti ka duh caah zuamnak ah ka lut ṭhan lai lo. Party caah tu ah biatak tein rian ka ṭuan lai tiah The Hakha Post ah a chim. Pu Zo Bawi aa zuamnak ding Hakha peng Pyithu Hluttaw mihmun ah atu lio Chin ramkulh upadi lei lutlai Pu Sony Thang Cung aa zuam lai tiah thawng kan theih. Chin ramkulh chungah Hluttaw palai NLD nih a fehter cangmi minung pahnih hna cu thlennak an tuah. Myanmar ram chungah minung 12 party CEC nih thlennak a tuah hna tiah thawng kan theih. Chin ramkulh chungah khua he aa tlak lo tiangin sianginn a tam tiah Pu Paulo Min Thang nih a chim. Chin ramkulh chungah sianginn 1525 a um. Khua he aa tlak lo tiangin sianginn a tam. Cucaah biatak tein ruah a hau. Sianginn maw a biapi deuh, fimnak, catang maw a biapi deuh, fimnak ti hi ruah a herh tiah Minister Pu Paulo Min Thang nih a chim. Sianginn lawng tam ṭung i quality ngeih lo cu a ṭha lo. Catang a san zongah quality ngeih lo ahcun rian sok tikah a har tuk. Quality a ngei lomi sianginn tam tuk ngeih zong hi kam khat lei cun a ṭha lo. Cucaah kan sianginn a quality a ṭhancho khawh nakhnga kan zapi tein kan i bawmh a herh tiah a chim. Tukum ah siangsangrun catang sanmi sianginn 107 a um i cu chungah sianginn 181 hon khawh a si lo. Palawa peng ah sianginn 25 hrawng hi ram a daih lo ruangah a hon khawh a si lo. Cun Thantlang peng ah sianginn pakhat siangngakchia an um lo ruangah kan hong kho lo. A dang tu hi cu hon khawh ding dirhmun ah an um ko. Atu hi COVID-19 zawtnak a um lio a si bantukin sianginn nih zulhphung tete ser an si i ABC tiah kan ṭhen hna. Asinain atu cu catuak 73 hrawng cu hon khawh ding dirhmun an si ko cang tiah a chim chap. Kumkhat leng internet phihpiak a tongmi Palawa le Rakhine ram cheukhat lai an honpiak ṭhan cang. Chin ramkulh thlanglei Laitlang le Rakhine ram thlanglei hmun cheukhat chungah kumkhat leng internet phihpiak a simi cu 2020 August thla nikhat ni ah an honpiak ṭhan cang hna tiah Palawa khuami sinin thawng kan theih. Internet lai hi a liamcia kum 2019 in Rakhine ram thlanglei ah a ummi Butitawng, Yatetawng, Maungdaw, Minpia, Pungnajun, Codaw, Nyu U, Mepung le Chin ramkulh thlanglei Laitlang hmun cheukhat ah ramkomh kawpphorhnak le pehtlaihnak zung nih lai an phihpiak hna. Internet lai an phih hnu COVID-19 zawtnak a chuah chungah ralzaam minung an tam chin caah lai honpiak ṭhan ding in ramleng lei zatlang phu, ramchung zatlang phu le phu dangdang zong nih halnak le nawlnak an rak tuah. Palawa peng fimcawnnak zung lutlai Salai Aung Min nih August thla nikhat zan suimilam 11 hrawng ah lai a ngah cang tiah an kan ti i kan line cu kan hon ve. Lai hi 4G tling tein si loin 2G lawng in kan hman khawh. Cun messenger call cu a ngah lo, free charge lawng a si tiah The Hakha Post ah a chim. Internet line an phih hi a liamcia kum 2019 cun thla 22 ah a si i internet an phih hnu kum khat a tlinnak zong media le zatlang phu kip hna nih an tuah tiah kan theih. Cun Chin ramkulh sipin le electric minister Pu Su Ṭhen nih line cu an hon cang. Atu tiang zong a ngah rih ko. Keimah zong khual ka tlawn lio a si ve. Line cung ah Palawa khuami a kaimi zong an tam ngai. Atu bantuk in an hon ṭhanmi hi Pi Thawng Su nih a herh a ti caah a hon ṭhanmi a si tiah The Hakha Post ah a chim. NLD nih cozah a tlaih hnu ah Chin ramkulh cozah nih kum fatin budget a tam deuh cu lamsul lei ah a hman. NLD nih cozah a tlaih hnu kum nga chungah Chin ramkulh cozah nih kum fatin budget a tam deuh cu lamsul lei ah an hman tiah kan theih. Chin ramkulh cozah nih budget kan hman ning a tlangpi kan chim ahcun NLD cozah a kai hnu ah kum fatin tangka kan hmannak bik cu lamsul lei ah a si. 2016 in 2017 tangka kum ah lamsul lei kan hmanmi hi catuak 77.59 a si. 2017 in 2018 tangka kum ah catuak 66.54 kan hman. 2018 in 2019 tangka kum ah catuak 57.91 kan hman. 2019 in 2020 tangka kum ah zatuak 55.78 kan hman. A ra laimi 2020 in 2021 tangka kum ah 63.72 kan hman lai. Chin ramkulh cu lamsul lei a ṭhat lo caah a bik in lamsul lei kan ṭuan ve. 2020 in 2021 tangka kum ah budget a tlami hi a tangka in 104 billion a si. Billion 91.952 hi lamsul lei ah hman ding a si. Lam kan ti tikah sakremhnak lam, Natala lam le khuate lam tiin a um tiah Chin ramkulh cozah chimphuannak nawlngeitu Sipin le Electric Minister Pu Su Ṭhen nih media he tonbiaruahnak ah a chim. Lam hi Hakha peng ah meng 204, Thantlang peng ah meng 156 le Farlung pahnih, Falam peng ah meng 191 le Farlung pakhat, Tedim peng ah meng 109 le Farlung pasarih, Tonzang peng ah meng 70 le Farlung pakhat, Mindat peng ah meng 104 le Farlung paruk, Kanpalet peng ah meng 57 le Farlung pahnih, Matupi peng ah meng 320 le Farlung paruk, Paletwa peng ah meng 133 le Farlung pahnih a si. Lam a sau hoih zoh in ramh le tuah ruangah budget tete aa dannak a si tiah kan theih. Chin ramkulh cozah nih kum fatin budget a ṭhenphawt tikah aa tluk ruan lo a timi zong an um pah tawn. Budget ṭhenphawt ning kong a tlangpi in kan chim ahcun pengkip ah rianṭuanmi he aa pehtlai. Peng ah rian a ṭuanmi cungah budget hi kan thlak. Pengkip cio in Hluttaw palai le zung nih an kan hal ning in kan pek hna. Cutikah amah le rian in aa dang cio. Tahchunhnak ah sipin electric ngandamnak lei, fimcawnnak lei ti bantuk in aa dang cio. A bik in khuate ṭhanchonak lei ah a har deuhmi cu tam deuh pek zong an si. Budget a tla kho nain rianṭuan khawh lomi tete zong a um ve. Cutikah budget ṭhenphawt ning hi aa tluk rual lomi tete zong a um kho. Kanmah Chin ramkulh cozah lei cun kum fatin budget kan ṭhenphawt ning hi a si khawh chung in aa tluk rual tein kan ṭhenphawt ko. Pengkip Hluttaw palai nih a lungtlinmi kha Chin ramkulh cozah nih a lungtlinpi hnu ah Pi Thawng Suh cozah sin ah kan chimh tawn tiah a chim chap. Tainak a si. AA hriamtlai phu nih Chin mino minung pali an tlaih hna. Nihin tiang an thawngpang theih an si rih lo. Rakhine ram Caudaw khuapi in Chin ramkulh Palawa lei ah a kalmi Chin mino minung pali hna cu Rakhine hriamtlai phu AA nih July ni 29 ah an tlaih hna i August ni thum tiang an thawngpang theih a si rih lo tiah kan theih. A cunglei ah langhtermi mino hna hi Yangkung in Rakhine ram Sittwe, Sittwe in Caudaw, Caudaw in Palawa lei ah a tlungmi an si. An dihlak ah minung pasarih an si i hi hna lakah minung pali AA nih an tlaih hna tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in RRCCI chungtel Siamah Nai Win nih Caudaw in Palawa lei hi Pichawng khua lei in an tlung. Ngatai khua an phak ah AA nih an tlaih hna. An dihlak ah minung pasarih an si. Minung pali an tlaih hna i pathum tu cu an thlah ṭhan hna. A tlaitu hna hi AA lo cu mi zeihmanh Ngatai khua pawngkam ah an um lo. Anmah lawnglawng hi an si ko tiah The Hakha Post ah a chim. Ngatai khua hi Codaw le Palawa kar ah a ummi khua a si. Cun AA hna umhmun khuarnak hmun zong a si. Atu an tlaih hna nak khua pawng hi July ni 17 ni i Pu Hla Co a ruak in an charnak hmun a si. Hi an tlaihmi hna kong he pehtlai in AA lei nih zeihmanh chimmi le cathanh an chuahmi zong a um rih lo tiah thawng kan theih. Kahdohnak ruangah Rakhine le Chin ramkulh chung khuami hliam a tuarmi le a thimi. Myanmar ralkap le AA kahdohnak ruangah Rakhine le Chin ramkulh chung in khuami minung 277 an thi cang. Minung 603 hliam an tuar. August ni thum ah Caudaw peng ah minung pali hliam an tuar. An peng in minung pakhat hliam a tuar. August nikhat ah Yatehtang peng in minung pali hliam an tuar i minung pahnih an thi. Thonghnih kum 20 July thla chung lawngah minung 18 hliam an tuar, minung pariat an thi. Thonghnih kum 20 January thla in July thla tiangah minung 377 hliam an tuar i minung 166 an thi. 2018 December thla in 2019 December thla tiangah minung 199 hliam an tuar i minung 101 an thi tiah RFA nih a langhter. Ramleng thawng ka rak chim lai. India ram ah zu ṭhalo an din ruangah zarhkhat chungah minung 86 an thi. India ram Punjab ramkulh ah zarhkhat chung ah ningcang loin an tuahmi zu ṭhalo an din ruangah minung 86 an thi. An thih hnu ah palek nih ningcang loin zu a tuahmi hna cu an tlaih hna tiah India palek lutlai nih a chim. Pengkomh pali ah voi 100 leng an check hna i minung 25 leng an tlaih hna. Lampawng zu zuarmi hna sinah ningcang loin tuahmi zu ṭhalo pawl kan tlaih hna tiah Punjab ramkulh palek bawi pakhat nih August nikhat ah a chim. Ningcang loin an chuahmi zudin ruangah India ram cu a thimi an tam. India rammi tam deuh nih zu ṭha an tuahmi cu an caw kho tuk lo. July ni 31 India ram nichuahlei ramkulh pakhat ah zu hi tuahmi kutṭawlnak din ruangah pa minung pahra an thi i zudawr cheukhat cu palek pawl nih an kharter hna tiah DVB nih a langhter. American, Korea le Taluk ram ah harnak a tongmi Myanmar rammi minung 136 an lak hna. American, Korea le Taluk ram ah harnak a tongmi siangngakchia tal in Myanmar rammi minung 136 cu mi bawmhnak vanlawng in an lak hna. American ah a har tongmi Myanmar rammi minung 70, Korea ram ah ti lei rianṭuanmi Myanmar rammi minung 30, an dihlak minung 100 cu mi bawmhnak vanlawng in an va lak hna i July ni 29 zinglei suimilam 8 ah Yangon an phan. Taluk ram University ah sianginn kaimi Myanmar ram siangngakchia minung 36 hna zong Air China cargo in an lak hna i August ni hnih zan ah Yangon Airport an phan cang tiah ramdang lei minister zung nih an chim. Ramdang ah harnak a tongmi Myanmar rammi hna cu mi bawmhnak vanlawng in August ni li le ni 12 ah auh an timh ṭhan hna i Myanmar rammi an auhmi hna minung 9800 leng an si cang tiah DVB nih a langhter. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. A bik ah mask kan i ṭet hlan ah hin in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i Cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i hmunthur pung ah khan kan hlonh lai. E mask kan i tet tiin khan kan kut kha thiang te kan i ṭawl ṭhan lai. Nan cung ah lunglawmnak tampi ka ngei. Hi bantuk hi interview tuah ding ah nan ka sawm caah keimah ka min cu Salai Do Khar ka si i ka pa min cu Pu Bawi Hrin si. Ka nu hi Taw Sui Ting si. Ka khua cu Surngen Osuh Tisen khua a si. Keimah Tisen bi khua a si. Keimah sin ka kainak hi ka khua cun ka khua khuahlun simi Tisen A cun Lungcuaipi cun Aibur Hnaring le Hakha hna si i Hakha in hin tanghra ka awng. Le cun ka university hi Kalay University ah ka kai i hnathawng sale ah khan Fizimi ca in kung fu bawi ka dih. Cun kum khat ah ka rak kai lio ah hin master kum khat ah ka kai lio ah hin ramkhel le ramriang ah ka luh lai timi biachan ah ka rak ngeih caah sin ka rak i tim i A dang nangayi le he pehtlaimi tingṭan hna ka van kai. Ka van kai Kale Yangon in khin Community Leadership and Social Studies timi diploma pakhat ka ngah. Khakha keimah ka siangkaina si i ka rianṭuannak hna cu rian ka rak ṭuan balnak cu Shan-ram, Kachin ram le Yangon hi si i natin kan project he pehtlai in khin Sagaing Cun kaya ti bantuk hna zong khi khual hna ka tlawng pah tawn. Le rian ka ṭuan rian ka ṭuanṭimi pawl hi an Hluttaw kuzale pawl, cun ralkap kuzale pawl, cun CAD timi Htwe-O Wunṭhan pawl, cun Luke Piang Wunṭhan pawl le CSO i hruaitu tampi he rian ka ṭuanṭi. Ka ṭuanṭinak field hi cu phunhrampi kong, cun federal kong, nu covo kong, cun policy le leadership kong hna hi a si. Kaa lawm. Si, keimah hi thonghning kum 20 ram pumpi thimnak ah i cu ve dingah kaa tim. Kaa timnak meisan ne cu Thantlang peng Pitu Hluttaw meikuan hmu si i Pitu Hluttaw palai in kaa cuh lai. Natin kei cu party lu loin independent in ka dir lai i independent in kaa cuh lai. Si keimah hi ramkhel lei ka luh lai tein thonghnih kum 14 in khin bia chana ka rak ngei lio hrimhrim ah hin party maw ka luh lai lenekang phui maw ka luh lai tin khin khua tampi ka rak ruah. A hramthawh sin ka rak i phuah ka hrawng hi cu CNA CNA lei tiang khi luh ka rak i tim natin ruahpi sur lio pi si lampi khi a ṭha lo caah khan ka rak luh ṭhan lo. Nain Yangon lei ka phan i NP pawl tampi he rian ka ṭuanṭi hna. Cun Nangayi party tampi ah hruaitu a ṭuanmi pawl he kaa kom hna i an nainganyi policy party policy siseh cun MP pawl i an dirhmun hna khi ka zoh hna tikah ka lungtling lo. Cun constitution zong khi ṭha tein ka rel tikah ka zoh tikah mipi caah kaupi in le mipi caah zalon te rian ṭuan duh ahcun party lu loin independent hi a ṭha deuh lai tiah ka hmuh caah hin independent in ka luh. Hi party ka luh lonak a ruan hi pathum hrawng pathum in ka lanter tawn ta nain tute tana ka tuah hi a ruan cu tampi um. Keimah ka kalpi mi policy hi independent in tuah ahcun a kau deuh in rian a ṭuan kho ding mi tampi um caah te hi ahhin pathum i lanter ka duhmi cu zei ruang dah si ti cun party timi cu cozah ser duh le thimnak ah teifawi deuh ding timi ruahchannak he sermi si. Natein keimah ka dirhmun cu keimah nih ramkhel le ramrian kong ah ka zumnak pakhat simi cu cozah ser he si lo i cozah a sermi pawl sinah mipi aiawh in zalon tein mipi kan duhmi va ṭimpiak tu kha keimah ka timhtuahnak deuh si. Cucaah cun cozah ser aa timmi ramkhel party pawl he kaa kom lo na si. Cun a pahnihnak ah zeidah si ti cun. Party cu pakhat le pakhat khi a cancan ahcun an i fai tuk tawn tikah khin a cancan ah mipi duhnak hi a tling tawn lo. Mipi duhnak a phi chuah lo i anmah party policy an kalpimi kanmah kalpimi a hman deuh kanmah kalpimi hman deuh timi dirhmun ah an dir tuk tikah khin mipi caah rian ṭuan lomi hna um pah caah khin ka luh lo ti khi si. Cun a pathum ah a si cu zei si ti cun party kan luh hnu cun party palai kan si hnu ahcun mipi duhnak hi zalon te i chim thiam si ti lo i CEC nih a cohlan lawng ah CEC nih a lungtling lawng ah khin mipi duhnak hi chimrel ngah. A cucaah khin party palai kan si ahcun CEC bia ngai hau. Cu tikah keimah cu kaa kalpi duhmi cu CEC bia ngai i mipi duhmi tuah khawh lo ding kha ka duh lo. Cucaah mipi duhnak hi zalon tein tuah ka duh caah khin party ka luh lonak a si. Mah pathum vial hi ka vun lanter lai i a ruan hna cu tampi cu um ko. Ka lawm tu independent dah zeitluk in dah rian ṭuan khawh lai ti cu phunhrampi ah khin party he pehtlai in phunhrampi khi a khan ta se khi va zoh khawh si. Khan ta se ah hin party cu upadi ning in a zul lai a ti i party khi a luhmi pawl khi lo peng khui a hlei in a pekmi um lo. Cucaah cun party he party lo he MP kan tling paohpaoh ahcun mipi aiawh in chimrelnak nawl kan ngei. Uma Pithongsu level ah kan si ahcun keimah Pitu Hluttaw hi ka si ahcun chapter 4 a khan le chung i a piah ṭhanmi vialte phunning tein khin chapter pali chungah a sermi phunning tein khin a khan senga zayati an timi kha mipi aiawh in zalong tein chimrelnak nawl ka ngei. Chimrel khawhnak si khakha cu keimah le ka chim keimah le keimah nih zeitluk dah mipi caah ka ṭuan khawh timi cungah khan aa mu ti lai. Natin zalong atu hi independent ka luhnak a ruang cu keimah ka thiamnak nih a deih lo hmanh ah mipi a thiammi sin i ruahnak hal i zalon tein mipi duhnak hi kau pin rian ka ṭuan duh caah khin kaa timmi si le a ngaingai ti ahcun mi mipi duhnak zalon tein tuah le kau deuh in tuah kan duh ahcun party palai pawl nain independent palai pawl nih rian khi kau deuh in ṭuan khawh. Cucu kanmah a chiakhan upade ruangah siseh cun party pawl nih a ngeimi policy ruangah independent in kan ṭuan khawh deuhnak he kan ṭuan khawh deuh ka tinak cu a si. Ka lawm. Ka thantar le ka tlaitling hi video te tuai te zong cu ka ser i ka page zong ah ka tar ko. Le ka tlaitling hi a hramthawk ah chim hmasa duhmi cu tlaitling cu zeidah si ti ahcun rianmi si lo i riantu ti kha si. Zeirun dah hi hi kaa thim ti ahcun keimah nih ramrian kong ah ka zumhnak cu mipi caah pum i pek hi rianṭuan khi si. Cucaah khin mipi caah rianṭuantu si ti khi ti khi ka pomnak a si caah khin rianmi si loin riantu ti kha ka thim. A duh a pahnihnak a ruang cu zei dah si ti cu Hluttaw nih aa ngeimi tlaitling hei hin a nainiam bikmi si. Hluttaw nih a ngeimi khi cu mipi aw cu Hluttaw aw, mipi duhnak cu Hluttaw duhnak, mipi nih a ruahchannak cu Hluttaw nih a tuahpiak lai ti zong kha si caah khan mi Hluttaw MP palai pakhat cu mipi aiawh in chim le mipi mipi duhmi khi tuah si caah khan mah rianmi si loin riantu ti kha kaa thim. Cun ka thantar hi cu zei ruang dah kaa thim ti ahcun zei ruang dah ti khan a sengmi le a rangmi le cun vakok nuva le ṭhianṭhun ka hman ti ahcun a sengmi hi cu ralṭhatnak i pekchannak le cun zumngamnak thinlung Chin miphun nih kan ngeimi kha ka langhter duhnak a si. Aruang cu kanmah Chin tamai ah hin aho mipi aho hmanh kan bochan hna lo. Cun kan ram le kan ram kong ah kan miphun kong ah siseh ahohmanh kan rat hna lo. Khakha ka langhter duhmi si. A rang in ka langhter duhmi cu lungthin thiangnak cun Kawl holh kan i hlan ah cu puinlim min dah hmu thup ngei lo tein rian kan ṭuan hna le cun kan lungthin thiannak he ka langhter duhnak a si. A ruang cu chimmi cu kan chim kan thei cia bantuk i zeihmanh khi thummi kan ngei lo. Cun rian kan ṭuan ti zongah punpun lingling te kan ṭuan thiang, kan lungthin thiang. Cu fear timi zong hi kan pupa chan hi kan rak ngei bal lo. Kha bantuk lungthin thiannak kan hlimnak kha a rangmi in kan langhter duh si le vakok nuva hi cu kanmah Chinmi nih cu kan hman tawnmi si. Nu le pa nu le pa i tluk rualnak cun donnak taktak kan ngei na miphun cungah siseh mah le mah cungah siseh mah khuami cungah siseh donnak kan ngeimi le cun pakhat le pakhat kan i zohkhenh thiamnak tete pawl khi ka langhter duhmi si. Ṭhianṭhun tu khi cu keimah ramkhel le ramriang ah ka luhnak a ruang ka dirhmun te khi ṭhianṭhun in khin ka langhter na si. A ruang cu Chinmi nih chuk kan ṭum tikah siseh, cho kan kai tikah siseh, cun tilian kan ton tikah siseh, cun thilri kan phur tikah siseh, Chinmi nih cu ṭhianṭhun khi bawmchan tuk ah kan hman. Cucaah keimah cu ramrian le ramkhel rian ṭuan ding i Hluttaw lampi kaa thimnak a ruang cu mipi nih atu kan ton liomi harnak hi keimah nih an an aiawh in cozah a ṭuanmi sin cun sin kha Hluttaw sin va phanpi khi ka duh caah khan chimrel khi ka duh caah khan hihi ṭhianṭhun hi ṭhianṭhun bantuk i hmanmi nan nan fa nan u nan no si dingah ti khi ka langhter duhmi si ka lo. Keimah cu hramthu ka chim ka chim ning khan cozah zong hi cozah hi na lungtling maw ti ahcun nihin in tiang ah ka lungtling lo. A cawi thlai ding ti ah le a ṭhatnak tete zong khi party pahnih ning te an ngei i an aa ni chiat te zong khi a tampi um caah khin tampi chim awk he ka chim lai lo ziah ti cun chan a sau tuk la lai caah natin ka zumhnak cu keimah nih ramrian le ramkhel kong ah ka zumhnak cu hi thlennak kan ram ah thlennak a chuah taktak ding ah hin cun hi atu lio kan cozah a sermi kan cozah pahnih thonghnih kum hra cozah le thonghnih kum 15 cozah nih a rak tuahmi nain a thuk deuh in le a kau deuh rian kan ṭuan a hau ti khi ka zumh. Cun kan rianṭuanmi khi cunglei lawng nih cunglei nih an chimrelmi an sungphiat ning tein rianṭuanmi si lo i mipi nih kan herh taktakmi pawl khi MP pakhat palai pakhat dirhmun i cozah ṭuan rianṭuantu pawl sinah va chimrel khi va chimrel i kanmah duhmi tuahter khi ka duh. Nihin ah a party pahnih ning ah hin kei ka hmuh na cun an i khat ko tiah ka hmuh. Ziatin cun Hluttaw le palai pawl hlut MP pawl an phan tikah zeitik hmanh ah a su an ṭin a su an ṭin pia bal lo. Biahalnak tete lawng an ngei. Biahalnak timi hi cu Hluttaw ahcun biahalnak hi cu a ruan pahnih ruangah halmi um. Cucu zei si ti cun cozah nih a sermi a tuahmi kha a diri lomi kha a tuah ding ah aa timmi a di lomi kha bia hal khawh si. Silo ahcun cozah nih tuah aa tim ma tim lo ti kha halnak pahnih lawng khi si a ruan te khi. Natin a su timi cu kanmah nih mipi caah kan duhmi kan tuahter duhmi kha cozah sinah va chimrel kha si. Nihin ni ah Kawlram thonghnih kum hra thonghnih kum 15 a cung i cozah ah khan a su hi zahni len te lawng si. Hluttaw an palai tammi tampi an si ko na kum nga chung an ṭun na te a sung par zahni hrawng hrawng lawng si. Cu tikah kanmah nih kan her mi hi a su in vun ser i hlut vuanci pawl hluttaw palai pawl a zapi te an thei ding ah khan a su tampi chuahpi hi a biapi ngai tiah ka hmuh. Cucaah cun nihin ni ah kan MP pawl le kan cozah pawl nih an rianṭuan ning hi ka zoh tikah ka ai ah lo. Ka ai ah lo i keim cu atu hi policy keimah zong cu po Joiko Pu Cing Satan caah tiin a chia 30 kaa tlaih. A chia 30 hi a su lawng a su in vun ṭhen i kan tuah ahcun a su le biahalnak a pahnih fonh i cu a za len chuah ding si. Cucaah cun keimah cu keimah ka dirhmun tu hi tam deuh in vun chim i a dang party pawl nih an tuahsernak hi cu ka lungtling lo caah ka vun luhmi kha si ko i mipi nih kha kan thei cia dih si tampi cu ka chim ti lai lo ka lawm. Kaa zumh, kaa zumh, kaa zumh caah hin thimnak cu ka vun luh si. Thimnak ah hin aho nih aho nih aa thim lai ti khi ka ra thei lo. Natein keim cu kum thum chung hrim preparation ṭha tein timhtuahnak ka ra ngei i amah timhtuahnak chung in ṭha tein ka zoh ka zoh i ziwei ko puai cing ya satan caah a chia 30 zong cu kaa thim mi si caah khin keimah nih cu anmah an thiam an thiamnak zong tampi um ko lai natein anmah i aa nei chia simi an party pawl i aa nei chia simi te kha ka hmuh tikah kha zeitluk hmanh thiam hna thei hna sehlaw keimah tlu rian an ṭuan kho lai lo. Cucaah keimah keimah cu ka thiam zong ka thiam lo zong ah ka tling si ahcun a thiammi he kaa kawm khawh i a ho ho mi kip sinah ruan a hal khawh in cun a herh ahcun a thiammi a thiam deuhmi a thei deuhmi sinah hihi ka tuah duh i rak ka bawmh ti zalon tein hal khawhnak nawl ka ngei. Cun aho party CEC hmai hmanh zo loin keimah nih mipi nih an duhmi paoh cu thil hmete si ah thil nganpi si ah ka duh paoh in tuah khawh chimrel khawh ka si caah hin anmah pawl keimah i ka pian phei pawl nain tam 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 deuh tuk rian ka ṭuan kho. A zum zong kaa zum. Keimah cu keimah pumpak tein ka zumnak zong cu ရွေးကောက်ပွဲ ကြေညာစာတမ်း caah kaa thim. Annih cu party nih an chimmi lawng kha si lai i anmah zumnak nih khan tampi an tuah kho lai lo. Kai matlammi cu atu kha 30 kha 30 kha ka timhtuahmi kha cu chan sau tuk la lai caah ka vun chim rih lai lo. Cun ရွေးကောက်ပွဲ aa nai deuh party pawl zong ရွေးကောက်ပွဲ ကြေညာစာတမ်း an chim dih hnu ah ka vun chim ve te lai. Cucaah mipi zong nih lungsau tein ရွေးကောက်ပွဲ ကြေညာစာတမ်း nan duh ahcun rak ka dir nan rak ka ngai piak u law nan duh le duh lo fiang tein feedback rak pek hram u. Atu cu ka chim rih lai lo natein teinak ka hmuh ah ka tuah hmasa ding thil pakhat cu zeidah si ti ahcun keimah ka me sanda nih Thantlang peng i khuakip ah keimah bawmchantu dingah mipi duhmi in committee kaa ser lai. Committee kaa ser lai i annih committee vialte committee vialte bawmnak he Hluttaw lei khi Thantlang peng huap Chin Pyine huap Kawlram pumpi huap tiang khi rian ka ṭuan lai. Rian ka ṭuan ning a pungsan te khi keimah hi ahhin tlawmpal fianter ka duhmi cu kan pale nih kan MP tampi nih Hluttaw ah bia pakhat an chim tikah zeidah an chim tawn ti cun cu khua ah sianginn sa ding, cu khua ah lam sa ding a sisin na ngei maw ti lawng kha an hal tawn. Cu tikah ဝန်ကြီး pawl cu Pathian an si lo. Kan ram hruaitu pawl, uktu pawl Pathian an si lo. Kan ram kan herhnak an thei ti lo. Cu tikah an herh ti pakhat te khan vun pek i dih pek. Cucaah keim cu hi ah teinak ka hmuh ahcun chimrel ka duhmi cu zeiruang na committee cu ser ka duh ti cu uma sianginn sianginn kong khi Hluttaw ah va phanpi ka duh ahcun Thantlang peng ah sianginn cu zat a herh i cu zat cu a chiah i cu cu ti cun nan ka tuah piak hau tin khin a zapi te caah khin data khin vun copy ka team tuin la khakha zei zei ruang dah a ṭhahnem tuk ti ahcun Hluttaw lei a phanmi information cu Hluttaw lei Hluttaw palai pakhat nih a ṭinpiami bia cu record ah a lut cang i khakha kum kum kha chung ah an tuah dih lo zong ah kum hnih kum thum nak ah khan ဝန်ကြီး pawl nih an budget chungah direct in an ṭhet cu. Cucaah kha bia kha chimrelnak a pungsan te zong kha MP palai pakhat nih cun theih a her ngai tiah ka ka zumh. Cucaah keimah cu a dang ka policy pawl cu ka chim rih lai lo natein hi ah hin midang he kaa lo lo na chim ka duhmi cu keimah cu aho khuami aiawh in bia ka chim lai lo. Natein pen huap, Thantlang peng huap, Chimpine huap, Kawlram huap in bia ka chim lai. Cucu keimah ka dirhmun si ka lo. Keimah ka hmuh ning ahcun khakha cu kan 2008 အခြေခံဥပဒေ ning ka chim ahcun pawng ti အစိုးရ ti zong hi kei ka zum tuk lo. A si kho men lai ti zong ka zum tuk lo. Natein Kawlram pumpi huap in teinak a cotu pawl ခေါင်းဆောင် pawl nih an tawlrel ahcun kha bantuk lei khi cu a kal a si cu si kho men. Natein kei cu ho nih dah cozah ser lai i ho nih dah kan ram ah teinak a hmu lai i kan ram ဝန်ကြီး a ṭuan lai timi khi ka စိတ်ဝင်စား lo. Ka စိတ်ဝင်စား mi cu mipi kan duhmi zeitindah cozah sertu sinah a zapi tein kan kan chimrel khawh dih lai timi tu kha si caah hi kong ah hin cun tampi ka chim lai lo. Ziah ti cun keimah နိုင်ငံရေး ka zumnak ka dirhmun he aa lo lo caah kan keimah ka zumnak te cu um na tein ka langhter lai lo. Kim cu party pawl he tu tiang ah cu uarmi ka ngei rih lo. A ruang cu tu ah hramthawh ka lang cia bantuk hin um anmah nih cozah an ser kho lo poah ahcun mipi duhmi an thei ko bu zong ah chimrel an hman tawn lo. Khakha an dirhmun cu khakha keimah cu party pawl kha ka duh lo si rih lo in mu zei party နိုင်ငံရေး khi ka uar lo. Ziah ti cun party နိုင်ငံရေး ti cu an ni ngeimi policy khi cu cozah an ser khawh ahcun an tuah lai i ṭhami zong tampi um lai, chiami zong tampi um lai. Natein cozah an ser kho lo sual ahcun mipi caah chimrel an hman tawn lo, dai tein an um tawnmi khi ka uar lo. A ruang cu kanmah Chimpi ne zong ah thonghling kum hra ah kanmah Chimpi ne zong siseh, Kawlram pumpi zong ah siseh, miphun min bunmi party pawl tampi tein an hmu ko. Cun rampi pumpi huap i aa cumi party tampi an hmu ko. Natin annih cozah an vun ser kho lo tikah mipi caah kan duhmi ka chim an chim tawn lo. Khakha cu kan thei dih cia si ka nih tampi ka hin chim hau lo. Cu tikah party နိုင်ငံရေး hi cu atu kanmah phunhrampi ning in siseh party pawl nih an ngeimi pawl a si ruangah siseh ka uar ka uar kho bak rih lo. Keimah nih cun khakha cu ka chim ka duh tuk lo. Ziah ti cun keimah cu khalei kha vun chim ahcun keimah ka dirhmun he aa khat lo. Natein keimah nih ka ruahmi cu 2008 အခြေခံဥပဒေအားနည်းချက်tam tuk ngei rih caah Bohu i teinak a cotu pawl nih zeitluk in dah နိုင်ငံရေး တိုင်းရင်းသား pawl siseh tlancung pawl hi tlancung party pawl ka ti ko la ta a dang party pawl khi zeitindah an i kom an i kom zeitindah pehtlaihnak an tuah timi cung lawng ah khan aa mu ṭi lai. A ruang cu tampi cu ka chim lai lo natein a fiang bik in ka chim ahcun 2008 အခြေခံဥပဒေအားနည်းချက် tampi um caah 2008 အခြေခံဥပဒေအားနည်းချက် ruangah mati cu ka chimnak cu a si. Si ka lawm tuk hi keimah nih ka zumhnak ramrian le ramkhel kong ah ka zumhnak zong siseh 2008 အခြေခံ 2008 phunghrampi aa nei chia ruang ah siseh party policy party နိုင်ငံရေး party pawl nih an ngeimi policy aa nei chia ruang ah siseh atu lio mipi nih hi cun နိုင်ငံရေး hi zapi tein a thuk deuh in kan ruah i thimnak ah hin thuk deuh in khua ruah i kan thim a hau. Keimah nih cu mipi sinah chimrel ka duhmi cu party zo loin an minung zo khi kaa duhpi deuh hna. Ya tin cun kan theih cia bantuk in thonghnih kum hra zong ah teinak an hmu bal chih cio dih aho party paoh thonghnih kum 15 zong ah an sining kan theih dih cang hna. Cucaah party in kan dir rih ahcun kan thonghnih kum 20 ah hi a thlennak tampi chuah lai lo. Ziah ti ahcun party CEC pawl khi aa thleng lo, party hruaitu pawl aa thleng lo. Cu tikah khin zeihmanh khi aa hlei lai lo. Cu tikah mipi nih an minung zoh in vo kan pek ahcun um ah party pakhat nih mi ṭhaṭha lawng tein aa chiah ahcun a ṭhaṭhami lawng nih teinak an hmu kho lai. Minung thim i kan zoh ahcun um ah a teinak a cotu pawl kha an minung ṭhami lawng te khan si lai, cozah an ser khawh te ko lai. Aho theng nih khan a ser lai lo. Cutikah keimah nih kan ram hi thleng taktak seh, kan ram hi thonghning kum hra thonghning kum 15 lio nain a let in ṭhancho deuh seh ti kan duh ahcun party zo loin a minung ah zo sih. Keimah cu ka policy zong ka than ti lo. Ka policy ကြေညာစာတမ်း zong ka tuah rih lo caah nihin ni ah ka dirhmun hi mipi zong nih an thei rih lo caah keimah zong siseh party pawl zong siseh cun a dangdang aa thimnak ah lumi vialte nih kan i ngeimi ရွေးကောက်ပွဲ ကြေညာစာတမ်း kan thanh hlan chung paoh ahcun keim cu aho hi dah ṭha deuh aho hi dah ṭha deuh timi khi i al tuk rih loin kan vun thanh hnu ah khan mipi nih bia kha vun ngai cio i aho hi dah 2008 အခြေခံဥပဒေ tang ah a policy hi tam bik a tling ter kho lai timi khi kan zoh u law me kan pek u law ti khi ka duh. Aho ho ho ti zong ah mipi nan duhmi mipi nan duhmi nan thimmi mipi nih kan ram caah rian ṭuan seh na timi nan kan ruahmi kha cu kan kan i cohlan ti hna lai. Cucaah tukum 2020 thimnak ah minung zoh in mei pek cio usih tiin hika hin mipi sinah nawl kan duh hna, forfeit kan duh hna, nan cung lunglawmhnak tampi ka ngei. Pathian tu nih a thar i thluachuah pek hram hna seh. Cun a si khawh chung tein inn chungah um ding, a leng kan chuah tik zongah mask i ṭet ding, mibu hrial ding, cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tik zongah kut tlaih lo ding, cun thil kan cawk tik zongah khan peruk hlat in um ding, a leng in kan rak ṭin tik zongah kan kut thiang tein i ṭawl ṭhan ding. Tutan Hakha Net kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni hlawn sung ka si. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang.